Ditu magamel sing kenyel. Kéné demen ati ngayah dini di lembah tulis. Ngiring nak maraga wikan. Ida Sang Brahmana madué putra Déwa Ratu. To mara sayang kén aji. Rabi kutang kalin apa adané maling pusaka kéto sayang Ida. Muaji sing cara raga ngelah panak jumah. Ampura to dané sareng sami niki ring Sumerta tiang curhat dik, tiang ngelah panak jumah 4 bulan sing matakon. Panak bangsat. Masalah sepele padahal to. 4 bulan né beliwat tiang kalau ngapin. Nanang tiang bangka polon. Nah, masih mati to sanget san. Pin limang dina hari H kal ngapin né. Jeg teka bepanak tiang uling masuk nyepak bungut. Wah! Ngeling teka uling masuk. Banjar Pedampiak, prajuru rauh, panak ngeling teka, amat lekati. Pang sing lekati kida dané krama banjar, krama kejang, kajemak, panak oros, nasi apa di bamen aja, ketakoni ya. Eh, yan, kagetang. Wayanan panak tiang. Dadi jeg ngeling cai teka uling masuk, apa kamu ngelingin? Nelik matané masaut. Pak, pokokné mulai bé mani cang jeg suud masuk, cang sing nyak masuk, lagi suud masuk. Kelas telu bo SMA né bin 2 bulan né bakal tamat lagi suud masuk. Bin kal alus-alus cai nak ngerti, nak truna sing dadi bang munyi keras. Adi suud masuk ya nak kéngkén ke kita. Lek adiknya masuk, Pak. Onyang jadi tiba aja masuk, bo ngaba motor baru. Ada ngaba Vario, ada ngaba Scoopy, ada ngaba KLX, ada ngaba Nmax. Cang gé jadi nu masuk ngaba Astrea 800. Itu wayangnya kan kita. Pokoknya mulai bé mani semeng, Pak, ya sing biang Bapak cang Vespa né baru cang suud masuk, cang sing nyak masuk Vespa tadi. Tiang kal ngabin, panak lagi Vespa, menék, botai ko polo laku né. Piang, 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 berpikir otakné. Ngabin payu apa meli motor? Pang sing lekati kida dané krama banjar, krama kejang, kajemak, panak koros, apa di tengah kamar, tengah kamar kebat-bat. Eh, ya, kita. Engké to. Cai lagi suud masuk, ulian bapak sing ngidang, ulian ci motor Vespa gitu. Eh, ya, kita. Lek atin bapak ya kadi ci suud masuk, ulian bapak sing ngidang, ulian ci Vespa, lek atin bapak. Bapak lah panak cai gé ukud né. Né ba nunas di Prajapati. Gede kan, pokoknya memang semangat cak masuk ci ngaba Vespa ané baru. Dan lo bapak jadi né bunga lapis 60 juta. Nyilih di LPD. Kéwala rencanané pes 60 juta né kan anggon bapak meli wadah. Anggon ngabén pekak cini. Buang bapak meli wadah, sing payu meli wadah, Vespa beli. Oh, kéto né sayang bapak apa pianak tekéning cai. Sing payu pak meli wadah, Vespa beli. Kéwala kéné, beli limang dina bapak kal ngabén pekak cini. Ci, nyingané mangkin pekak ci kesema ban Vespa. Pang taén ada nang ngabén sing ngobadé sing wadah Vespa ngomongné mangkin. Saja alit-alit kadi mangkin nang mula kéweh dija mirip patuh. Sing di kota, sing di désa patuh. Cenik-cenik cara jani akan bisa nagih gitu. Apa bin masan Covid cara bas liwat iki. Pah, tuh. Panak masih dadi petén di bungut, kayang kurené nglalang milu masih. Kurené jumah bé patuh masih gitu. Yén pok Covid sing dadi kijo-kijo jat pragat jumah dogén. Yén pidan yang dadi pragina, bulan sing dadi pulas jumah. Masan Covid jat jumah gén pulas iya gén tepuk. Aget cek iseng ke puskesmas tiang negatif, kurené positif. Buluné kelau berarti ya. Eh, balo ugu, cing lek bulu ugu. Bulu nyén ugu, ci. Balo ugu. Ugu wayang kelau dukut watu renggong. Ada. Eh, di Banjar ya ada di nena. Eh, watu gunung, watu renggong. Ampura lah nggih, tiang pelih-pelih ijin ya terus, ya tiang wau belajar ya adané. Sampunan ya gedék-gedék gén ya. Kadén boné gedék bisa kondén karman masih ya. Karuan, karman. Tuh, mbok gitu ya, Mas. Karuan. Pang, mbok kena tiang ngomong ya pelih ya gedebek basang tiang masih. Gedebek. Gedé ngono ya. Gedék, gedék, gedebek. Duh. Adané nak Jawa kan wau belajar bahasa Bali tuh kudang minggu tiang ya kira-kira. Ada 2 minggu. Kira-kira 40 tahun ya. Wah. Belajar. Uling baru lekat tuh. Madak pang sueca Ratu, Betara sesuunan wayangan riki ring Kayangan Dalem, dumun tiang gus numitis maluan riki, asané tiang nangkil-nangkil, ya, lho, dadi numitis né? Numitis. Dini lah ning nangkil-nangkil. Dini nunas taksu pidan dadi Désa Rai, gus numitis maluan tuh. Oh, saja uga Désa Rai Printing Mas itu. Oh, terkenal di mana-mana tuh. Lucu saja tuh Désa Rai Printing Mas tuh. Ané paling lucu di dunia tuh. Oh, jadi nu hidup. Pemati. Désa Rai itu. Pon numitis dadi nak Jawa apa lah. Toh, yén ci bo arjo bo bubar bin tekan ci bin pon sing ada nang upah ci. Kenyal lah bo bubar. Dorong ayah. Eh, asal bo ngayah cang demen di mana-mana. Demen dorong ayah. Cang di désa kan nak ngayah masih. Oh, ada odalan? Odalan di Pura Delem. Pura Dalem. Betul, Mbok, di Pura Dalem. Pura Dalem. Cang ngayah ngaé klakat, ngaé pénjor, ngaé sengkui, ngaé cédok, ngaé taring. Cang mula terkenal mula jelema ngaé-ngaé, cang. Hah? Adi jelema ngaé-ngaé? Ngaé cédok, ngaé klangsang, ngaé taring, ngaé kisa, ngaé sengkui. Wéh, terus sing jelema ngaé-ngaé ada tuh. Oh, yén sing ngaé kan sing ada ya dadiné. Aduh, tapi itu sing tuh padahal jadi nak pengayah tuh yang di pura tuh nak ngayah, ada tukang gaé, ada tuh. Panak cangé milu ngayah. Ngayah undian. Igel. Bisa. Lu bo makeber igel panak cangé. Oh, sing manjora ya? Iya, nang igel manuk rawa kan mula misi makeber. Lamun sing makeber tuh manuk rawa kena setip aja. Eh, tuh igel misi makeber. Ah, bading. Ngono, cok, Kak. Enak. Panak cangé nak kuri nak kondén ada wantilan cuma balé banjar kondén. Begitu? Muruk di tegalé. Di tegalé muruk? Manuk rawa hampir cotot lipi kan, ceng. Aduh, ci ya malah ngah, ci. Mai ké muruk dini di pinting lagu muruk-muruk aja panai. Mani yén ngelah cang cucu maro dini muruk. Kalau mantu sing ngelah nén. Yé, itu ada cucu ni. Nini nak muruk masih itu. Muruk udah. Muruk tari ngabur tombak tuh. Oh, baris Wira Yuda ada itu. Warang Yuda. Wira Yuda. Ni, ni, no, ni, no, ni, no, ni, no. Apa nih? Ambulan. Iya. Adi Wira Yuda ke ambulan aku. Oh, muruk Wira Yuda pas masan Covid ya. Apa itu? Begitu ambulan lewat igelin masih. Oh, bolon. Iya, boleh dengar. Iya, boleh dengar ambulan lewat igel lagi di mana aja. Eh, kena ci muruk igel saya tuh. Kena muruk igel sih, dadong redot lagu muruk igel. Ah, memangnya dadong redot bisa ngigel? Iya. Lho, kadén cang bisa ngeliak gén. Sing dadong redot nang mulu nang ngigel eh. Lagi sang nih. Au. Itu muruk ngigel bener. Umahnya di Jaya. Waduh. Ini besi tawang ya nuju umah ya lapidan di Semaga umah ya di Penatih. Di samping Semaga kan ada lemo ke sana. Wah, sing itu. Banyak Semaga cik ada ju. Wah, dia itu di samping semua tuh mah. Yuk, kemana, Bro? Yuk. Ayo, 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 ayo. Dong. Dong. Ih. Kok bedik? Eh, ci betawang, ci dadong pergino. Oke. Ajak jual. Oh. Tumben makelo ngayah mai kok sing sanget lucu ra to. Ayahné banyak. Yén ada nang ngoréné. Yén sing ada. Cek mai kan. Ini? Ini mah bias. Apa kata? Kan Cina ajak panitia. Loh, kok ada pergino ya? Ayo, ayo, ayo. Oke. Gamelan ya. Aduh. Aduh. Eh, nak, ada nak pergino, cak gamel kan pesu ya. Ah, menengah aja. Gamelan. Ah, gamelan dong. Ayo, ayo. Bin meleging ci. Ci jadi lé, ci jadi lé. Salah pakaian. Sing kena, sing kena. Ada, ada. Ada. Keraras ngenah, keraras. Sing keraras. Tuh. Celana tuh. Celana masa merempel. You help me, okay? Oke, oke. I won't stay here now. You take my hand, okay? Oke. Okay, let's go, go. Let's go. Ayo, Yan. Kasih tarik, kasih tarik. Bin, bin, kuat keraras. Bengkok, bengkok, bengkok. Bengkok. Aduh. Sekali aja mau gedé, Pak Yoji. Aku minta teko Betara. Betara yang guru kepala sekolah SMP sekolah. Ah, tuh guru SD tuh ada. Betara ring kayangan Dalem Sumet. Sira degagak nak tuh, madak purun tuh pang mejujuk angkuk-angkuk. Jangan sampai. Ada mau sakti. Ada mau sakti, Bang. Jangan deh lu. Ya! Bisa kamu lagi. Nah, kencang lagi, madak, madak, cang. Cang ngomong. Oh, cang. Pakai. Lah, bungkung nih, kan? Bang, oh. Ngomong nama. Madak polon cipang kedek ngagak didian cing ngerti ben manis semangan. Jatuh semati. Sing kedek. Bedik sing kedek. Mantra kai belek. Kumat batuk cangan. Kalau cang sing kedek. Eh, Bos Bud. Hah? Bos Bud. Tidak. Iya. Kawan biasanya. Lo kadenci tadi pergi no ngayah dini di Sumerta. Kadenci sing sakti dadong, dadong pergi. Dadong pergi no tawang ci. Nyén. Tumben ci inget yang kawit tumben ci ngayah paling polon boh. Anu kadenci tadi pergi no, ci nopal tadi bendesa adat, kejang ka idung ci. Kéné di pergi no pidan nak bunga suné jadi kukusan suun ci mai. Ci pidan sing milu beto kan ci. Cang obak ci benane cang obak ci. Iya bungane pidan tawang ci di jo nak ngigel aja mani penting masih ubar ke dua-dua. Eh, yén sing ada cang, berarti cang sing milu kos to. Ngaji Bang Ji melekat ke di dia ke. Sing maksudnya yén sing ada cang kan cang sing milu berarti kos to. Oh, kadang cang sing ada cang sing berangkat menjalan gitu kadang Bang Tawang ki. Dan nasi co malu tumben kicen ayah. Padahal yang pidan kena kang ayah sing ada nak mut kadang terliu di honor kadang kan panitia sing tahu. Ingat kan kawitan enggak boleh. Dong orang gitu. Orang itu yang Dong orang nyinggung-nyinggung. Eh, dongan minggu kita. Sing adi nyinggung. Malarapan antuk manah ning malu titiang atur semar pakung pati titiang ida dong redot. Adan tiang Wayan Yuwano Adi Saputra. Tiang sama puniki Dek Cilik I Made Sudarsana. SSN. Aji kena masuk man SSCM to, Dék. Apa kadi orang-orang kéto kan akhirné dadi bendésa adat, dadiné to. SSN. Bo bendésa adat, ati cai-caiang masih jero kéto nah. SSN. SSN. Sana sini nongkrong. Nah, yang penting rahayu sing kéto. Lan ngaturang bakti. Sawatara ngawitin apa? Ya saja né pergina mara Ratu Betara saking mriki. Wau duduk titiang niki, cén ja taksu pamargi. Titiang sawatara 28 tiban dadi pergina. Ulian tiang ayah sing ngutamang né madan arta. Darma, arta, kama lan moksa darma né utamang titiang anut teng sugina sudarman titiang riastu arta lan kama moksa sida keculup. Pirang guni rana mider sirangku munidar. Ya. Apa to? Oh, sing ada. Pang serem kadén. Bukan lo desa raya bocil. Gedé-gedé. I Wayan Sumada wastanipun MBA. Apa MBA? Lanang bola adil. Sing dadi lanang bola adil. Oh, pidanane mula man tukang traktor man. Begitu? Pemulung man. Jani? Anyud di Tukad Déwa duduk, redo-redo di Penatih. Nah, agak tumadan selamat. Nah, Tuhan mengizinkan kita bertemu. Di mana ada pertemuan, di sana ada perpisahan. Di mana ada perpisahan, di sana ada pertemuan. Lan tunggal sabda banten. Limang banjar sumerta kaja ring wewidangan Ketapian Kelod, Banjar Ketapian Kaja, Abian Kapas Kaja, Banjar Abian Kapas Tengah, Banjar Abian Kapas Kelod. Adi onyang tawang dong itu. Dong uli cenik dini. Tiang dong dini. Sané ngamongin ring kayangan Désa Banjar Sima, Banjar Pandé, Banjar. Sing kemeng. Mani di désa sing ngatur ngayah, mara kéto, mun ci nyuang ke menjadi lebah, dan cicing sing nawang ci. Adi tumbén keras-keras. Kena arak ngono deh. Beda lagu panas soalnya. Kudang ini duang gelas itu, duang gelas ning. Ben mani apa ben nah? Dadi minum kalau udah bos keras. Apa to arak tuak? Iya, kebluk nemen kéto. Tunggaleng sabda bayu idep pangkep. Asanin. Asana. Asana. Coba yén asana harus asanin pang ya. Ada kamera, bin cai anu nyanan. Ben ci ngurus ini kajak PHDI ci ben. PHDI nyangki ya asanin. Kok nak iya ngapa kemo cang kena cang sing kemo. Beranda menyamo. Wéh, cang dulu ngene ci. Cang bidang ci minta rekam di media sosial, nek ke YouTube, kumbur buah dada gitu ci cang. Oh, cang sing kemo. Beda dong, doang, play itu coba dong sama naik. Tolong media sosial edit itu jangan diperlihatkan ya. Nah, di kan lucu-lucu nih kan, nah. Aksara suci jangan dipermainkan. Ramayana. Ada. Pranayama, mantra Gayatri, yén sing raga né ngemiang agama, budaya, tradisi, nyén kalau rén sing jago raga né ngemiang raga ngelah lan raga miara. Lo bang ganti anu dilecehkan oleh orang lain. Nah, lu kalau nunas coba kau ngopak nih. Ya saja. Tunggalang sabda bayu idep dék cilik. Ning kenah ini puyung kenah. Bau. Kida mamadan ci dék cilik. Bo sing not. Oh, ngidam not. Ngidam kan sing not apa? Ngidam ngrana sika, ninggalang sabda bayu idep kenah cainé majalan ka jeroan di ajeng pelinggih gitu, kenah di jalan. Nyik, hah? Kenah jalan kemu. Ini sing kat-kat tuh. Ada tuh. Kenah gén majalan, berarti sing majalan sing kat gitu. Kenah itu utama pang idang neket jani pang kenah ci deket di manuk idang ci neket kenah ngon. Cén paling énggal kenah gén batis. Kenah gén paling énggal. Marapan antuk sembah pangastutin titiang ning nirmala, titiang itambat I Dadong Lerot, I Wayan Juwana, madan tiang ring Banjar Semaga Penatih, Gang 3A Anyelir nomor 4, Kelurahan Penatih, Kota Denpasar, Provinsi Bali, Republik Indonesia. Banjar tiangé Banjar Kuta Kelod, Kerambitan, Tabanan, Jalan Melati nomor 6. Tiang saking mriki, Kecamatan Tegallalang, Kabupaten Gianyar, Bali, Indonesia Raya. Nomor telepon 081000. Oh, jangan sih nomor telepon. Nah, saya ada nak ngalih bondras. Wah, merasa udu. Eng, Segan. Kapah. Kal né anggo pelajaran, ané pidan pengalaman suba liwat, ba pasti né kal teka sing pasti. Angkara sing ada né langgeng di gumi né, mungkin ngelah kasugihan, mungkin pidan lais, ada bulan ping 3 aso, ping sasur cing ngigel, jani misi papat telu kan buaget, né maknai kembalikan positif kita, pikiran kita nol kembali bin lan melajah ngayah. Ayah, tapi ayah, dia Betara sing nyakang muka. Rakan semah bakti titiang aturang puja lan mantra Ratu Betara ring jagat tengah pura Kahyangan Dalem Sumerta, kira-kira kasih semah bakti titiang. Andai ku tahu. Mantra tai belek. Telung dasa tiban dadi pragina. Meklek pun nasi cok. Aku bok nengok. Udah semut tuh di jejen negak nunggal Bayu Sabda itu. Ci nawang désa Kalapatra désa mawa cara. Eh, ya nama itu mau mantra, nama mantra. Né pun ci nawang désa Kalapatra, désa tongos, kala waktu patra kadang dija tongos di Jawa Tengah. Hah? Désa mawa cara, cara dini melen, cara di Penatih, cara gumin ci di Gianyar. Nggih. Jani ngangon nak sima ngangon dresta yang di jeroan dan di jero mangku, mara memantra. Raga wak wong tani kelem panjak biasa apa bisa ketok atur nang. Dengan cara apapun, dalam bentuk apapun kita menyembah Ida Sang Hyang Widi Wasa didasari dengan keikhlasan, itu dasar bakti kita yang utama. Cang bokon orang gitu, Bo. Pemaluin dong, Bo. Daripada Kéngkén sima tuh pelimpa angon. Apa sima? Ini, Pak, daunnya kan itu. Nah, tegak. Oh, tadi gitu loh. Iya. Ini, ini, ini. Yang penting didasari dengan keikhlasan. Belus, belus gitu. Bon, bon karpet kesir-kesir apa dadong entut sana. Karpet gitu. Ada aja. Gigis. Cia bahasa apa bisa gitu aturan Tuhan tuh madan mapesengan Ida Sang Hyang Catur Sakti, Wibu Sakti. Hah? Maha ada Prabu Sakti. Maha Kuasa, Jenana Sakti, Maha Tahu, Kriya Sakti, Maha Karya. Oh gitu. Dengan cara apapun bahasa Bali, ci bisa bahasa Bali, bahasa Indonesia, bahasa Indonesia. Bahasa Bali gitu. Andai ku tahu. Yén tiang nawang. Wah, tiang ci. Iya, bahasa Bali. Kapan tiba ajalku? Buin pidan kal mati, dadong tiangé. Eh, ngadong misi dadong, léak, ibu. Ah, iki lho. Kapan tiba ajalku? Buin pidan teka mati ni cangé. Mara pas cilik pati malunan berarti. Aku akan memohon. Tiang kal nunas ica. Tuhan tolong panjangkan umur mereka semuanya. Singgih. Ratu, Paduka Betara Betari sami, pamekasan malinggih-malinggih niki ring ajeng aksi semah pangubaktin panjak tamu singgih Ratu. Mangda sareng sami nemu rahayu. Kerta dirgahayu, dirgayusa. Murah sandang, murah pangan, pituwi ekonomi mewah mangkin. Malih siki Ratu, sané mangkin sané pinih utama tunas titiang Ratu. Apa tunasang tiang? Titiang ngelah dadong niki manten malih siki. Peperagan guru paka ya. Kenyel titiang ubungipun, yolas pademipun mangkin Ratu. Patut Ratu. Apa kayu ngeplanas cina, kepakai ipun tangan. Apa orang ci? Kenyel ubungipun, berpikir ci dadi jelema. Engken. Berpikir ci dadi pergi sentana. Apa pikir? Ci ngubuh dadong, apa dadong ngubuh cai? Ah, bojog ci. Cang ngubuh meri. Oh. Cang sing nakonang iba. Hah? Yén sing ada dadong ci, ada mriki tiban ci lekad. Déwas ke dibani ke lamun nah, ida dané dadi saksi, Ida Betara di Kahyangan Dalem dadi saksi. Biar kan dadong mati, déwas cang sing numitis di keluargan ci. Maksud dadong? Biar mani dadong mati, ida jabén nah. Hah? Cek entung itu kadini dang ini di tukad bindu eh. Kenapa dong, Bang Man, dadong mani numitis sing bin mati dadi manusia pang dadi beburon dadi gumatap gumitit. Dadi apa? Dadong kal nunas dadi ulet kiri Ida Sang Hyang Yamadipati. Udah dadong dadi ulet. Bang Man, mani dadong ngurek-ngurek bangkén cina di seterone. Pang majalan dendam dadong ni matan cina ngelik si malu amah dadong. Oke. Mau mesan kena dong? Ah. Nah, yang bekerja pegat ke keluarga dong. Pegat itu. Pegat. Nah, lu jadi suut cing udah nah. Nah, cari dong. Ya, eh. Cari cen dong, Cian. Oh, pegang ini. Jadi renung. Hah? Betelah hadap ke lapan, Ci, ya. Tegal, dong. Tegal ni, Cen. Kenapa ni? Di Kenyeri. Ada benda tu? Nu ada suara, ada apa sih? Apa dong, Cen, ni? Ye, ci ngujang ci tak pakai warisan. Ya, warisan. Ya, nyebut. yang ci dot ngaruh ring sana. Aluh, bin mani ci mang. Ini carane. Ini carane. Ah. Alih main ada telapah daun nih. Ada telapah daun. Dadong di ci di tepenan. Ah, dadong. Dadong maju di luanan, ci nyaga. Oh. Maan warisan tanah air Indonesia. Apa tuh? TAI. Nah, yang begitu patuh masih. Dadong di ulen, cang penan masih nu mitis, cang sing nyak dadi jelema. Iya, apa, Ci? Cang masih ijo nu mitis, pang dadi siap. Ci ujang di siap. Pang maan cang nyotot-nyotot ulen dadong rerode. Dadong rerode dadi ulen di semua. Liceng, liceng, liceng. Teko cang dadi siap. Ajak cang. Kau, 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 bangkau, nasi bon, ulen, dadong, rerod. Mati. Bangkau, nasi. Bangkau, ulen, dadong, rerod. Oh, ci balas dendam. Mana? Medeng ke waktu jadi dini nah. Oh. Apa? Ci kalau dadi siap. Dadi siap. Mati ulen yang mati kan siapa? Ben mitis. Dadi apa? Dadi lubak. Gitu. Dija ja siap medem sabilang peteng, dadong dadi lubak. Nah, di rumah beliau kelana cing medem. Dangi-dangi ci di samping tukad, dadong dadi lubak. Caplok amah dadong, uluh cang pelon bo dadi siap. Ketebulun amah dadong, pang sing mabulu pelon ci dadi siap. Mati siapa? Mati pang sing mabulu pelon ci dadi siap. Aget cang bo makuris. Pang sing amah bulune. Oh, dadong dadi lubak. Ah. Nah, mati siapa? Ben mitis. Dadi apa, Ci? Dadi cicing. Apa? Dadi cicing. Huh, pasti jelema mula cicing, Ci. Cicing, Ci, ya, cicing semula. Ci mula jelema cicing. Ini malu. Cai. Cai cicing. Ah. Cai mengengke dadong. Oh, cucu. Ayo cucu ni cicing dadong apa? Dadong cicing. Iya. Aget cang sing milu. Apa sing milu pergi no jak telu di panggung yang dijebok cicing. Né dadong cicing, cai berarti tain cicing. Yes. Tain cicing. Oke. Cika dadi apa? Dadi cicing. Dadong ben nu mitis. Dadi apa? Dadi dagang sate cicing. Aduh. Dija ja ada cicing lep kemplang dadong gorok dadong dadong sate pang mati pelon bo cicing. Nah, mati cicing ben nu mitis. Siapa, Ci? Dadi Satpol PP. Ci, yang dadi Satpol PP. Pang maan cang ngejuk-ngejuk dagang sate cicing. Don trotoar dadong dagang sate cicing, ngebek sate. Gebek, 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 gebek. Teko cang Satpol PP né duang truk. Ah. Langsung tepiur nyemak pentong, kamplong, kamplong, kamplong. Bangko nasi bot dagang sate cicing. Bangko nasi bot, sate sing kena, sing kena, sing kena. Oh, di apa, Ci? Dadi Satpol PP. Dadong kal dadi betara. Terus apa dong? Sang Hyang Suratma. Engké dong. Menurut teologi agama Hindu, Sang Hyang Suratma yang bertugas mencatat semua perilaku manusia di dunia ini. Hah? Dadong dadi Sang Hyang Suratma, ci dadi Satpol PP. Eh, kita jebok Satpol PP. Dadong Sang Hyang Suratma, apang agung dosanto mangké tak cabut atmamu, tak bunuh dirimu, bangko das maganti. Jebok anci mati. Enggal ci bangko, bin nu mitis bin bangko, dadong nu mitis bin bangko. Aget tain cicing sing nu mitis. Kan sing bangko-bangko. Woi, dija ada tain cicing nu mitis. Nyén ngorin dadi cicing tawang nak tain cicing. Oh, dadong dadi betara. Ah. Nah, yén begitu dong, cang kal milu dadi betara ané paling tekeh. Betara apa? Betara Siwa. Siwa Mahadewa. Mahadewa apa jeneng ci cara dangap-dangap? Nah, yén ci dadi Mahadewa, dadong dadi Joda Akbar. Wah. Lau, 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 doi. Apa lau, lau, ci kedah? Ija ada hubung né, Betara Siwa, Mahadewa, ajak Joda Akbar. Ada, ci sing dan malih TV, anjebong. Engkén. Malih TV film Joda Akbar tuh. Hah? Apa yang terdapat makna dalam cerita tersebut? Apa? Joda Akbarlah penyebab kejayaan Raja Taj Mahal Jalaluddin menjadi raja di raja. Filsafatnya, kekuatan laki-laki ada pada wanita. Begitu loh. Macam-macam. Kekuatan laki-laki ada pada wanita. Amongkén gedén lengan nak muani, amongkén nyempang kumis gedén bayun nak luh né nyidang ngelemasan. Begitu loh. Iya, sekala anu cén sidang nak luh kena muani. Nak muani. Sing mungkin. Jadi gitu. Iya, kenyataan berbicara. Apa? Wanita lebih kuat daripada laki-laki karena wanita mampu membawa dua buah gunung dan sebuah danau yang luas dan hutan yang lebat. Wah, lengkap dengan lubang buaya. Laki-laki bohong bilang kuat, kemampuanmu hanya bisa membawa dua butir telur dan satu burung kutilang. Emeh. Untung sing kena belu burung. Ada mau takon ci? Apa takon to? Di Bali, di agama Hindu percaya Sang Hyang Trimurti. Oh. Apa wah Sang Hyang Trisakti? Oh. Sang Hyang Siwa saktinya siapa? Dewi Parwati. Loh. Nah, istri. Dewi Saraswati saktinya siapa? Dewa Brahma. Dewa Brahma saktinya siapa? Saraswati. Loh. Dewa Wisnu saktinya siapa? Suud Saraswati kan banyu pinaro, somo riba, anggaro riba juga. Maksudnya apa ya? Nawang ci taén cicing. Nu bendek gitu. Yé. Dewi Sri. Dewi Laksmi, Dewi Sri. Oh. Bapak-bapak laki-laki yang ada di sini, saya kira ibu-ibu yang selalu setia mendampingi suaminya di saat suka dan duka, maka pesan Dadong Eros, jangan lecehkan wanita itu. Gitu loh. Oh, Ibu. Oh. Di mana wanita itu dilecehkan? Di mana wanita itu dilecehkan? Di sana wanita itu akan leceh. Yé. Ini maksud situ. Kija lakon ini. Di mana wanita itu dilecehkan, di sanalah terjadi kehancuran. Terjadi kehancuran dalam itihasa. Apa? Cerita Ramayana. Oh. Dewi Sita diculik oleh Rawana. Apa yang terjadi? Apa yang terjadi? Hancurlah negeri Alengkapura. Wah, uluk-uluk dong to. Maksudnya? Ijo mara Dewi Sita mara culik kita akhir mau hancur Alengka ini mana kan ae kan ada. Mara culik kita akhir mau hancur. Bos keras bobok dong to. Kena ci yang saya culik tu ya. Celek. Ci sing ngerti adén pelai bangé. Oh, pelai bangé. Salah satu pelecehan anak lo. Oh, saja. Zaman Dwapara Mahabharata, Drupadi ditelanjangi oleh Dursasana, apa yang terjadi? Yang terjadi? 100 Kurawa semuanya mati. Oke. Zaman kemajuan teknologi IT media sosial. Ah? Luna Maya ditelanjangi oleh Ariel, apa yang terjadi? Nih, zaman balik pindo gén to. Agak tuh pindo gén. Ariel mula jahat. Aduh, itu. Cang sing kanjéné nyang cepok. Hebohlah dunia teknologi, dunia media sosial. Dihukumlah, makanya jangan pernah melecehkan wanita, karena wanita itu adalah tempat kehidupan bagaikan tanah. Tanah madan ibu, pergi nak do benglah pianak masih madan ibu. Dadong! Dadong, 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 dongkang. Dadong, dadong, dongkang, dadong, cara dongkang. Bede, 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 bede. Oke. Berarti dadongé dongkang ané teko emplekan ya. Kok dén bungut iki kena pengesan. Kamu kupak bungut iki dongkang, kita ben dongkang menges bungut boné. Wéh, macem-macem kén bungut dadong, macem-macem kén bungut dadong, macem-macem kén bungut dadong. Nyén, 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 kada genges dadong to, ah? Ini, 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 Pak. Nah, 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 nges, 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 nges. Kenapa saja, kenapa saja, kenapa saja, kenapa saja. Seluh cang bungut dadongé nah. Nah, seluh kikih cang bungut boné. Nah, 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 kikih pesang cang bungut dadongé nah. Kan lu sing cang bungut boné. Yén dadi lengis, cang adep. Pas di peken Tapian adep. Ah. Yén bapayu cang nyilih bisné. Iki sing ada, Len. Woi, ini betul kan? Gelar gelur saja mau. Ayo balik kita saja antamnya ke sini. Macam-macam kan bungut nyi, bungut, bungut cia, nying kata antam situ, ah? Bungut nyi, bungut nyi, bungut nyi, Bang. Nah, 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 antam, antam, kedap bahasa aja, kedap bahasa aja, judo aja bungut cia. Embe lagi judo, main tinju aja ke sini. Nah, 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 silat cang bungut cia. Karate aja nih. Nah, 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 kedap bahasa aja, kedap bahasa aja, kungfu cang bungut cia. Hai, udah ini nih. Ke WC apa nyanyinya? WC, WC, W. Apa? WC, W nyanyi di WC-nya. Cang bang lawan cok. Cili, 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 cal, cal, lulu. Cili, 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 cal, cal, lulu. Siap. Selengger cak bungutnya. Tawas anak keles bungutnya kok selengger. Macam-macam kan bungut cia. Nyi, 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 tahu tuh kata selengger cito, ah? Bungutnya. Nah, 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 main, main, selengger, main, selengger, main, selengger, main, selengger, main. Kenapa saja, kenapa saja, kenapa saja. Jongkrak cang bungut cia. Nah, nah, jongkrak, nalpot cang bungutnya. Macam-macam gen, macam-macam gen si main, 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 main. Rem cang bungut cia. Nah, ngoyong ya, cang. Iya. Rem kan ngoyong. Gas, gas. Ilut cang gas nih. Ah. Becik keloping. Ah. Kenapa sancak kempesin cang ban sepeda motor cia? Ah, ini maru pas. Itu, itu. Yang bau kempes kan cang ngumpul. Iya. Lecis, lecis, lecis. Uweh, kenapa sancak ngadep cang sepeda motor cia? Nah, ada pomon, cang lah si motor. Berarti motor ibané ada, nah, ada pomon. Wih, ini, ini, Nyini, wéh, nyini, wéh, nyini, bungut ijo kéngkén kebiasaan dong ngawang-ngawang, nak makarya ayu, puja wali, biodalan, iki, ring puri Kayangan Dalem, dong ngawang-ngawang, kéto nah, nyini, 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 nyini. Oh, wéh. Dadong, dadong, dadong. Oh, apa ya, Mak? Dadong ngongé-ngongéan. Oke, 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 oke. Akal mané ci nglakuran ngaé panak, 27 renan gelah matemu masih pilihin ngalih duasa ngadi pesisentana. Yang ngaé panak di Pangrupuk kéné, nyidang ngaé panak di Nyepi ngaé. Oh, di Nyepi ngaé. Pang kalem, pang. Nyak, nyak kalem. Nyak pasti kalem. Oh, ya nyak kalem. Engkén. Kolok. Nah, yén ci nepuk di Nyepi ngaé panak kolok. Aduh, gas nén, jaga di lapang Bubutan. Ah. Eh, bukan kéné. Apa lo kéné sih, kayak Nah, nah, kolok madagang saté penyu. Asal sih gitu. Pak, mriki, Pak, numbas saté enak, enak penyu. Oh, kéné to penyu. Kéné to penyu. Penyu. Eh, Bu, mriki penyu. Berarti yang ci ngajak kurenan, Bu, penyu, Bu, kata. Ah! Ning, do pas becak ning, apa kan ubah jaman jani. Cewek gumi di guminé makejang sifatné maya, sing kalaba mati, surut ni kanang arta ring graha, yan ilang ya tan anu winawan yan pejah. Apa kalubah idup jaman jani ning? Adéng-adéng ning, peplapan ning, sastra agamané pelajin, biar lambat asal selamat, alon-alon asal kelakon ning. Kéto dah. Nih. Nah, mun kéto, dadong sayagan anaké ditu nah. Kéto masih jebak dé cilik. Nyén laku lu mesaki. Sing nawang di jaban pura, eh. Cicing mesaki, cicing jelema apa né? Ning, pas becak, ning. Apa pas jelék, pas becak jelék, pas adéng-adéng jelék, angkaleng cara raos Bupati Badung Giri Prasta, ning. Biasa-biasa gé, ning. Kéto dah. Ning. Nah, nah, lamun kéto, lamun kéto, lamun kéto, dadong, dadong sayagan jani ditu yang lakar pesu jani, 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 lakar pesu jani. Nah, dadong. Nah, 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 lamun kéto dadong suba siaga maca di ida dané puja susu mabda dini banjar limang banjar suba kejang ada di jaba pura ni latang ke pecana kanjeng pada pada. Kita masih jebok, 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 jebok. Siaga aja jani ditu yang lakar pesu jani, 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 lakar pesu jani. Nah, jebok. Nah, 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 bakal pesu, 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 Aduh. Kita masih cili, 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 siaga aja jani ditu lakar pesu, lakar pesu, lakar pesu, lakar pesu. Nah, cili. Oh, iya. Wah. Pesuwet, Bro. Nah, nah, ning, lautang, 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 ning, ceker lah gandeng, ning. Tiba pitung penalikan. Ayo, nggih. Luarné wangsapan. Wéh, ngerti ci. Tetujuané pang nyak kompak, pang nyak kebersamaan, aduh tetujuan dané Empu Kuturan rauh ring jagat Bali, ngardi ané madan sembilan sita pang dadi kayangan tiga, pang nyak iragané mabriak-briuk sapangun, manyama braya, kita adalah bersaudara. Wasudewa Kutumbakam gitu nah. Pang bareng-bareng. Bareng. Nah. Bareng makesiab, oke. Nong, neng, nong, neng, nong, nang, ning, nang, nong, neng, nang, nong, neng, nong. Ceng, cirut, ah. Kesiab. Langsung. Ngerti? Ceng, cirut, ah. Ah, ah. Langsung buka tuh, nah. Ngerti, Ci? Oke. Ya. Ada. Lambat. Hah? Mendingan, mendingan apa nih? Lambat, ci, makesiab adané tuh. Lambat. Ngerti, ci, tuh, ngerti. Kan pidan kan gamelané nganggo geguyu. Nong, neng, nong, jeng, jeng. Ah, kéto nak kompak, cuma nembak pang kompak. Oren, ah, oren. Woi, kondén. Mara ci kejit-kejit, kondén. Ada yang ci kejit, kondén ci siap, siap. Mau toleh cang ci. Ayo, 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 kita bungut ci nih. Kéné nah carané awak sing nawang igel, cai uling Jawa. Hah? Jani kan ada di duri. Tuh, dong. Ya, ci malu angkal ring sajeroning pamargi désa pakraman, ada manggala ning désa, ada pemimpin, ada di duri anggota. Cai dadi anggota, kénkén igel jujun ada, kéto ci igel. Ada di cang malu dong. Ah, benar. Ah, benar. Ade, tuaké cang kénkén ja igel cang benjapan. Kéto tuaké di duri nah. Kéto. Ah. Ah, siap nih. Siap, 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 berbaris, berbaris. Yuk. Eh, bojog ci, ngudiang ci bisa di malu cangé, orén cang ketuni di duri, ngudiang ci bisa di malu, jani kénkén ada ci sebenarnya, ya? Cang julik-julik kan, ya? Ngudiang ci julik-julik ci, ya? Ci julik-julik, cang di cang, ci julik. Jadi raga saling julik, oh. Ci kan. Berbaris, berbaris, jumunin. Sing dadi ci ajak dua di malu, pokoknya ci ajak dua di duri. Nah. Ci nak ngudiang to? Ancur cang jitné. Adi ci ancur jit. Ya kéto ang jitné, ci ancur cang. Saja ancur jitné. Eh, To jit cang nawang ci gegopala. Sing cang nyerahang jit to. Oh, gitu. Ai, gegopala nak kéné, gegopala nawang. Sing jit. Ai. Ai, gimana beberes? Hah? Ya. Ini orang ini. Eh, lundung ci, boleh cang ci di duri, udah ci bisa di malu. Udah ci bisa di malu. Jangan kalau itu. Kau ini nggak bisa kalau itu. Kan di malu, ya, cang, kamu ambil cang ci, kemudian bisa main sama ci, ini kan ci sebenarnya. Ada cang bisa di malu nih, kan boleh tuh. Ada cang, takon ci. Ini takon cang. Ya, takon ya. Kita bisa di malu. Acan-acan ngulang tuwut, iya, dong, gitu. Beres, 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 gimana keluar ini? Nah, jadi bencang ini. Ya. Udah. Kan lanjut, Jin. Ah. Sing, sing. Sing, sing. Baik. Beres, kan, beres, kan, beres. Ya. Sing udah tuh. Main basket. Adi main basket. Daripada konyang main buluan tangkis. Masihan Piala Dunia, ci main basket ke mati. Ada dong, mau dua, mau satu, kedua, apa, lek-lek pesu. Ujang-ujang penyanyi kali jalan enak, kayaknya bisa penyanyi. Cang! Sing bang jujit yo. Yo kan bang, cilik kan. Maksud ci kéngkén jeneng né cara apa kadén nana? Ini nak cucu penuduk nih. Cang cucun né cang cucun dadong sing cang cang miyaban jak yo. Satuan, satuan nih. Betawa ngaji bareng pindah satu kos jak yo. Meceki, meceki bareng-bareng. Nah, jenenge orto kan pun awak ora. Ini cucun dadong awak-awak ci. Tawa aja dadong kan terus lah cucu. Adi yo kan asong ini dadong, cang sing asong dadong. Nyi gén asong gén dadong, cang ménan man ngasong nyi. Eh, engké? Terus nyi asong gén dadong, cang ménan man ngasong nyi. Ada. Apa? Apa tawang ci? Ci apa tawang ci? Apa tawang cang? Tawang ci apa? Eh? Asuk, baci sing demen masuk, kagena asuk nak sing demen masuk. Becucun dadong masuk, ini demen dadong bangga tuh kéné pianak. Oh, bangga. Iya, itu macam-macam nih. Ya, Pak, ini, ini. Ini pianakné apa cucu, eh? Bin cucuné, bin panakné gitu. Jadi cucuné tuni panakné gitu. Maksudnya, Kir? Tuh, pusat, Kir. Oke. Demen cang lah cucu. Cucu nih, cucu. Cucu nih. Hah? Gede sih. Cara panakné. Satuané, satuané. Satuané jadi nih ya cucun dadongé. Apa ini sebenarnya ya nak panakné? Cah nih. Maksudnya engkén, regenerasi, iraga ngancan tua kal sekejap kal nalin guminé, pang ada penerus patuh cara jani, tetujon nang Ida Betara tedun napak pertiwi, sambilang nincapang apresiasi seni kepada alit-alit generasi dini di Sumerta, yén sing kening lanjutnya orang lanjut, kan? Jangan pernah ragu-ragu melestarikan seni dan budaya. Saja. Ah, ini buktinya ini kan regenerasi. Generasi. Jelek di sebang di wapang girang, ayo pang teman. Tanpa boleh kita nak raosang. Engkén unduk nemen, engkén unduk bes jok. Masuk, masuk, masuk. Betul kan undang masuk. Boleh S2, S2, nu masih sepat-sepat gitu. Lo S2, S3. Hah? Yo S2, cang S3, sama sombong. SMP, sama SMP, dia cuma S3. Badah, SD, SMP, SMA. S3 dong. Iya, ci, apa? S apa? S1. S1 benar, minimal S1. Jurusan apa? Ini si jurusan nak teguling kelod ya. Apa? Dagang. Tilu, lilu. Tulilu. Mas S2. Enggak, tinggal satu ya, S1 ya. Dagang es tuh. Tujuan pang ngaé panak dua, kagak ada sastrané nu rena sugih mangluih anuwara guna mangruhur, sing ada pesugihan utama ilmu pengetahuan itu nak ngraosang tawang. Bang, ini ada sebab kita jelas. Takoné, takoné. Juara satu main di sekolah nih. Juara satu sekolah. Ayo. Juara satu. Sekan juara satu. Juara satu. Murid jak dua mati besik. Ya, bener juara satu. Berarti juara satu ya, juara sing ngebol ya. Jadi pun ini apa kesempatan? Luir pucuking kebejak tata wadana ini. Ya, jadi kesempatan dong, itu kesempatan. Uling, nah, nah, nah. Dadong. Engké. Dadong. Engké. Kayak pura-pura. Dadong. Siap. Gelek. Gelek. Ah, siap. Gelek. Suang ini. Ah. Ci mising ada, Ci. Do nak ngeling kéto apa né kasebet tenging? Dadong. Engké. Iyang kalian ajak tunang iyang, Dadong. Ah. Loh, ajak kalian tunangan kan nyebak. Alih jam mulai makan, Pak, terancam sih. Dorang, Ci. Hah? Dorang, Ci. Dorang. Dorang, Ci, nak pakai nganten. Lo macam-macam, Ci. Tanahnya apa cucunya? Cing, Ci. Ah, kadang ngawak-ngawak nih, mai, mai. Udah sempat, wahai generasi muda di Sumerta. Jangan pernah kau stres, jangan pernah kau frustasi ditinggalkan oleh calon pacarmu, sepacarmu. Bukan satu bintang di langit. Dunia ini tidak selebar daun kelor. Karena kelor bukan dunia. Kelor dunia kan cenik, yo. Do sebet ning. Ning maro Déwa kalian tunangan. Aduh, Ida. Putrining Dirah Diraja Sri Dyah Ratna Mangali kapandung kalian kurang ning. Rabi makaon. Mulian anggo tresna ngamaling pusakané, to sing sebet udah Déwa sebet. Terus kalian tunang yang mereka dadong mati Déwa sebet. Kemudian yang sebet dadong mati, wak kedua mula benar apa mati? Ya, pas, pas. Kalian tunang sebet ngeling, kalian dadongné mati sing sebet. Wéh, do kéto angga cening, bakti tekéning catur guru, swadhyaya guru, wisésa guru, pengajian guru rupaka, yén sing ada rerama, sing ada dadong, nyén kaorang, alih di boé. Dong takon kéné. Oke. Ning ngranang, nyén ngranang, nyén dadi lekad di gumi, nyén bapan nyén, mémén nyén. Nyén orang cang, bapan cangé. Juana, bapaknya Juana ditu di Sumago mah. Wah, cang. Cing, cing. Méméné di puri. Ada di puri. Ini ada méméné puri. Bapak anjingnya yang lain. Wayan. Sugano. Bapak neng dadong ngai, dadong ngai. Nyén ngai. Kumpi, kumpi ngai. Nyén ngai. Buyut ke buyut ngai. Nyén. Kelewaran, kelewaran ngai. Nyén. Coba sing tawang, ané sing tawang coba madaneng. Sang Maha Pencipta Ida Sang Sangkaning Paranumadi. Ngerti kau? Apa nyebak utawa nyisik? Nang ngalin sebet, dadong mati ya sing sebet. Silu sebet kéwala bekel ragané ben kebisan. Makadi pamargin dané Empu Bahula, satya ring gumi, satya ring guru paka, satya ring guru wisésa, satya ring guru pengajian. Satya kén rabi. Kén rabi, jani bepragat né madan kewajiban dané né. Dados putra. Ngajegang Darma Sadu. Yan cara jani mara menuntut hak. Hak to. Gumi politik hak malu utama mara kewajiban. Yan dané Empu Bahula kewajiban jalan mara jani hak tuntut ngalih tresna né sujati. Do jani déwa né jani ajak dadong nulat tresnana Dang Hyang Drona. Engké to. Ané madan cinta buta. Ah. Pang nulat cinta yang berasal dari kebenaran. Dah cinta nu ulian uli rama tekén pianak. Pang sing cinta buta to ira rama bangga kén ngelah panak to madan cinta sejati. Cinta sejati. Pang sing panak bangga tekén ira rama, pang sing kéto. Oh, bading to. Bading. Pang rama bangga kén pianak. Nah, jani dadong eno doren doh cening cucu sayang. Nah, nah, cening cucu sayang anak ibu Déwa. Mula janing kakang awak Darma patut tegogone. Ini umur-umur meneh, bener harus melajah, melajah bener nama matingkah, bener melaksana, apa anggon dasar, Darma patut anggon dasar. Uling cenik nu melajah suwireh cara ketatuan yang mangan dinu cenik pedas lakar mangan. Saja. Apa né sandang pelajah? Apa? Melaksana to kéweh. Bener. Yang raos jak mapineh, aluh. Aluh. Ada bongan maring awak lagu teka ucap sombong. Di suba bisa lah, dan bener-bener ada kegodaan, sing dadi bener sombong. Bangga tekéning padéwakan merasa ibu sebut teka ngasil. Nah. Merasa bo binyong-binyong ngitung, tondén karuan. Pira nu sakti senungal, mungkin jelema sakti kedidian nyalanang pragat gaé sing ada. Ada. Patut raga ngalih, seraya kanti ngalih, tulung pinulung. Nah. Mara cening duweg jani bo, apa dana, pramada tekéning rama. Nah, nang titik. Ada sumber wiwit kene galaran. Yo, bener sombong, ngelah bener madang wiweka. Wiweka nganggo rasa. Kok ngerasa? Rasa cén bisa milih né beneh tekén pelih ya, semua sudah dicinta siwirah manusane iket tekéning sat ripu tekéning sabda tinira. Saja. Pamekas jani di lemah tulis. Nah. Lan bakti ring inggih kang suwa negara, Nah. inggih kang pelekad ring tanah, nah, pelekad. Pitui raga ipanjang. Sang Wiku Empu Bradah ataning Sila Wikrama. Tuh, tuh. Mau klepuk api tolih cicilik. Matetenger ngeseng waringin Déwa Ratu. Walu nating dirah suba kadung pelih pamargine singsal pamargine duké nguni. Yata matemahan Darma Pangira matemahan weci. Nah. Teduh jani kéné lan. Inggih. Siwireh di jagat Kediri suba grubug gumine telah mapanjak kemati. Saja. Iraga di lemah tulis pang sing kanti ketiben nang magering agung. Bener. Lanu nasi jagan kejeroan lan. Jalan, jalan, jalan. Nah, sengkit sang prekanggo, sang mangalaning lini, sang premati. Yén jo ané patut matut né jalan jo lunasang. Jalan kene yang juang, dam, dam. Lunasang.